Ministériu Transporte i Komunikasaun inaugura terminál pasajeiru iha Portu Dili. Governu halo reabilitasaun ba terminál pasajeiru iha Portu Dili, hodi fasilita embarkasaun ba pasajeiru sira husi Oekusi no Ataúro. Portu ida-ne'e sei simu mós ró sira ne'ebé husi estranjeiru. Ha'u hanoin katak Aportil bele uza daudaun hanesan sira-nia eskritóriu, tanba sira-nia eskritóriu ida iha oin ne'ebá mós ki'ik, sira ema barak, i fatin salaun iha kraik ne'e ba pasajeiru sira. Atu fasilita sira tun husi ró, ka sira sa'e ró, sira deskansa uitoan, para depois sira bele sai. Agora, ne'e liuliu ba pasajeiru sira ohin ha'u dehan ró kruzeiru sira mais liur ne'e. Agora, ba ita-nian be ró rua, tantu Nakroman ho Berlin ne'e, ne'e embarka iha kraik ne'ebá, ne'ebé dala ruma hanesan distánsia ne'e dook liu, pode ser ha'u la hatene atu uza terminál ida-ne'e ka lae. Mas importante, uma ida-ne'e ohin simu, atu entrega, sei kontinua entrega ba Aportil, ohin kompañia entrega ona ba ministériu, ministériu sei entrega fila fali ba Aportil, para sira bele uza daudaun ba sira-nia servisu. Distánsia husi ne'e ba, imi haree, ró ne'e embarka iha kraik ne'ebá. Pasajeirus la sa'e ró iha ne'e. Sira sa'e kraik ne'ebá. Distánsia ne'e dook. Ha'u la hatene tempu udan pode ser sira bele ne'e orsida kabe ba Aportil para atu jere no organiza, tanba sira mak jere aeroportu, sira mak administra aeroportu. Oh, deskulpa, sira mak administra portu. Ne'ebé sira mak sei jere oinsá mak sira atu fasilita ita-nia pasajeiru sira, ida internasionál no mós ida nasionál ne'e. Agora, distánsia ne'e mak dook uitoan be ha'u, tanba uluk ró, hanesan Indonézia nia tempu, ró sira Dobon Solo, ró sira seluk ne'e, embarka iha uitoan ne'e, ne'ebé ema iha ne'e, sai bá sa'e ró. Agora ita-nian agora iha kraik ne'ebá, iha terminál ne'e iha ne'e, ida-ne'e kan ita reabilita de'it. Se ita konstrui foun karik, pode ser ita halo kraik ne'ebá. Mas ida-ne'e tanba ita reabilita, uma ne'e hamriik tempu Indonézia nian, kondisaun sei di'ak, kakuluk mak aat, entaun ita hanoin katak oke, ita reabilita bá para atu fasilita daudaun. Projetu reabilitasaun terminál pasajeiru Portu Dili la'o durante fulan 10, no gasta osan dolar amerikanu 5000. Juliana Maria, Dilma Suzeti, GMN.